Harry Owen a Elliot Evans dros on. Harry Owen sydd yn cymryd. O Ibrahim nath ildio y gecrydd bron a ffenio mewn i rwyd I hunan fyna oedd Siapaniac yn effro. Bloc gan Stevens. Ddim yn ennill y meddiant yn ôl i'r Fflint. Sodliad bert gan Elliot Evans. A dacl cas gan Stevens a'r Chubb sydd I aros lawr. Fi yna Cerdyn. O, Cerdyn coch I wyfyd I Stevens am y dacl yna a'r Chubb. Obi Beaumont. Diaw. Penio lawr ac bac pro. Ar ergyd i'r gornel. Yn cael ei dyrnu dros y trawst gan Alex Lang. Arbediad da. Oedd angen I, achos oedd hwnna yn chwip o ergyd gan ac bac pro. Elliot Evans. Price at Sam Jones. Chubb. Rhoi amser anodd I amddiffynwyr y Fflint yn y hanner cynta. Gwerth y tawel yn yr ail hanner hyd yn hyn. Asbert gan Baker. Tom Price wedi cael o lat Lewis Rees. A wedi 55 munud o bwyso gan y myfyrwyr. Maen nhw o'r diwedd wedi canfod cefn y rhwyd. A Fflint wedi amddiffyn mor dda. Wedi gorfod wneud am mor hir. A hynny gyda dyn yn llai ar y ca. Maen nhw gol tu ôl nawr. Obi Beaumont. Tuag at Diaw unwaith eto. Lewis Rees yn gryfach na Garrett yr eilydd. Lewis Rees nawr yn cael y cymorth yn y canol wrth Elliot Evans. Mae Sam Jones tu fas iddo fe. Elliot Evans yn gweld Sam Jones. Sam Jones. Mae'r bediad gan Siapaniac. Disgwyl gwell wrth prif sgoriwr y gyngred. Ddim digon clinigol yn y cwrt. Y cyfle fyna I ymestyn y mantes i'r myfyrwyr. Ni'n munudau ychwanegol os cyfle ola i'r Fflint. Mae hwnna wedi taro y trawst. Dyna oedd cyfle ola'r gêm a mae'r Met wedi goroesi. Wedi rheoli'r gêm yn llwyr mae'r myfyrwyr. Gyda dyn o fantes. Yn gorffen y gêm gyda gol o fantes hefyd. Met 1, Fflint dim.